Kerido televidentenan di Solucion TV, e saludo costumbrá di bosnan ruman, ke pas di Señor ta cu nos den nos resumen number un di nos di dos kwartal. Anto ku ta papia di e persona Pedro, anto e versíkulo di memoria ta saká for di Mateo dieskuater, versíkulonan 30 ku 31, i e ta bisa, Ma notando e biento fuerte, el a haña miedu, i ora ku el a kuminsá sen, el a dal un gritu bisando, Señor, salba mi! I mesora Hesus a saka man i a gar'é i a bis'é, O abo hende di poka fe! Pakiko bo a duda? E breve instante ora ku Pedro a kita su wowonan for di Kristu i a mira su kompañeronan, orguyo a debilitá su fe i el a flakia i no por a sostené su mes mas. Nos tambe, apesar ku nos ta kuminsá bon ku bon intenshon, tin biaha nos fe ta laga nos na kaya. Pero esaki no nesesariamente ta nifiká ku nos a faya. Ora ku Pedro su fe a lag'é na kaya, i apesar ku e tabata temeroso, Pedro a buska pa mira na Hesus i e úniko persona ei ku lo por a libr'é for di su tormenta kontrario. Ora nos tambe ta deskonfiá e problemanan ku ta rondoná nos, i ta duda dje presensia i e kapasidat di Kristu pa yuda nos, nos tambe mester rekordá ku Hesus ta e úniko persona ku en realidat por yuda nos. Nunka nos mester teme ni duda miéntras nos ta mantené nos wowonan fihá riba Hesus i ta konfia den su grasia i su poder. E palabranan salba mi ku Pedro a usa ta ekspresá den forma sinsero i konsiso e urgensia di e petishon di Pedro, i Dios nunka ta tarda na respondé na e sinsero petishon pa wòrdu librá dje olanan di tentashon ku ta intentá na hoga nos alma. Hesus na promé lugá ku amor a salba Pedro pa despues reprendé pa su falta di konfiansa. Hesus a sensurá Pedro pa motibu ku e a bandoná su fe i Pedro a komprondé i a apresiá e lès ku Hesus a deseá pa e siña plenamente. No opstante ku despues di un aña tòg Pedro a bolbe faya na momentu ku e a ninga di konosé di rekonosé ku e konosé Dios. E men di Dios den Cristo Hesus. Esei ta Mateo capítulo 26, versículonan 20, versículonan 69 te ku 75 ta bisa nos. Hende ta basilá i ta titubiá na momento ku e duda tokante di kua e dos kamindanan e tin ku skohe. Ningun hende por sirbi dos shon, ni tampoko por sinti su mes kómodo den su intento pa duda. Nos por resé den Mateo kapítulo 6, versíkulo 24. Pedro, promé ku su kaida, tabata un persona direkto, impulsivo i diktatorial, kla pa koregí i pa ekspresá su pensamentu promé ku e tabata tin un komprondementu bon kla di su mes i di loke ku e ta bai bisa. Despues di e resurekshon i asenshon di Kristu, Pedro bou di inspirashon dje spiritu santu a kombertí su mes den un prominente lider dje promé iglesia. Avansando den fe i humildat, Pedro a bira un konosedó di e grasia salbadó i di e grasia transformadó di Jesucristo, di moda ku e por a kuida tantu e ovehanan, es desir e lamchinan tambe, komo e ovehanan di Cristo su tou. Pedro tabata asustá i asombrá ku e kantidat grandi di piská ku nan a kue, despues ku riba Hesus su palabra el a tira su redanan. Mi ta papiando di Lukas kapítulo 5, versíkulonan 5 te ku 8. Pedro su promé reakshon tabata ku el a rekonosé su futilidat, esta su inutilidat, esta su banidat. i e falta di konosementu profundo den su intentonan pa kue piská en komparashon ku e grandesa i e konosementu di Kristu Hesus. Pedro tabata sa ku Hesus tabata sana enfermonan i tabata saka demoñonan, pero a keda maraviyá ku Hesus tabata na altura di nan rutina diario i a komprondé nan nesesidat. Dios no solamente ta interesá pa salba nos, pero tambe pa yuda nos den nos bida diario. E sentimentu di indignidat ta e promé reakshon dje kurason humano ora Dios mediante su spiritu kuminsá transformá bida i karakter, manera tabata e kaso ku Isaías den ku nos por resa den Isaías kapítulo seis versíkulo sinku, kaminda Isaías tabata den vishon i tabata den presensia divino. Dios no por hasi nada na fabor di esun sino ku promé no ta sinti e nesesidat di salbashon. Solamente esnan ku tin hamber i set lo wòrdu sasiá, asina Mateo kapítulo sinku versíkulonan tres i seis ta bisa nos. Anto ta promé pa promé bes Pedro i su kompañeronan a komprondé profundamente nan propio nesesidat spiritual, ku nan mester bira piskadónan di hende, lagando tur kos atras sin importá e preis. Lukas, kapítulo sinku, versíkulonan nuebe te ku diesun ta splika nos esei. Nan asombro i alegria poko poko a disparsé na medida ku nan por a mira mas ayá dje evidensia material dje poder divino, esta e bèrdat invisibel di kual e milager silensiosamente tabata duna testimonio. Pedro su palabra a reflehá un sentimentu di indignidat total, no un deseo di separá su mes for di Kristu. Tin bia e diligensia ku nos ta desplegá usando solamente nos propio forsa no ta duna ningun fruta, pasó e resultadonan ku ta wòrdu anhelá solamente por wòrdu optené mediante kooperashon ku e poder sobrenatural. Sabi ku Dios por intervení den nos plannan i nos esfuersonan pa nos ta mas evidente i signifikativo na e nesesidat di kooperá ku Dios. Meskos ku Kristu no a hasi nada di su mes, sino manera su Tata a siñ'é, nos por resenan den Juan kapítulo sinku, versíkulonan diesnuebe, 30 i tambe kapítulo ocho, versíkulo 28. Tempu ku e tabata biba meimei di hende. Ke men di, asina tambe tur esnan ku kier sigui Kristu pa ta piskadónan di hende mester siña ku sin dje nos no por hasi nada. Asina Juan kapítulo 15 versíkulo 5 ta bisa nos. Esfuersonan ta efektivo i permanente solamente ora ku e poder divino ser kombiná ku e esfuerso humano. Asina Juan kapítulo 21 versíkulo 11 ta bisa nos. E spionnan, mi ta papiando di e saduseonan i e fariseonan ku a ser mandá pa e Korte Supremo di Sanedrin, a uni den nan intento pa silensiá Hesus mediante tentashon, mediante prueba i mediante di un milager. Pero Kristu a ninga di duna nan un señal i a reprendé e inkrédulonan aki ku solamente tabata buska milager, proponiendo pa presentá e negativa di Hesus komo un evidensia ku e pretenshonnan mesiániko di Hesus tabata falsu, manera tabata e kaso ku Diabel tambe ora el a bai pa tenta Hesus den desierto, nos por lesa den Mateo kapítulo kuater, versíkulonan un te ku shete. Anto den bista di e notabel milager ku Hesus a kaba di realisá, mi ta papiando di Mateo kapítulo 12, versíkulonan 22 i 23, kaminda Dios a kaba kura e hòmber siegu. ku tambe tabata muda i ku tabata poseé tambe pa un demoño. Anto e eksigensia di e spionnan pa mira un señal di bèrdat tabata un insulto i ku sutilmente nan tabata insinuá ku Kristu te na e momento ei no a duna ningun evidensia di su pretenshonnan sobrenatural. Nan nunka no a respondé faborablemente na ningun milager ku Hesus a realisá, sino ku kada evidensia dje divinidat di Kristu, e saduseo i e fariseonan tabata sinti nan mes mas desidido pa silensiá Hesus, asta ku na finalmente e resurekshon di Lázaro a sirbi pa nan por doblegá nan esfuersonan pa eliminá Hesus. Pero Beibel simplemente a konsiderá e saduseonan aki, e fariseonan aki komo adulterionan pa motibu di nan apostasia ku a hasi ku nan a kibra e laso ku tabata uni e pueblo di di e pueblo skohí ku Dios. Esaki ta di akuerdo nos por hesé Salmonan Capítulo shete tres y versículo na versículo 27. Un pueblo enduresé mediante apostasia no tin derecho ningun pa exigí ningun señal, cu no ta solamente e señal di e profeta Jonás. Mi ta papiando Mateo capítulo 2 versículonan 39 y 40. Ya ku no ku no ta gana nada, no por gana nada, ku duna kachó loke ta santu, tampoko di tira bo pèrlanan pa porko. Asina Mateo kapítulo shete versíkulo seis ta bisa nos. Anto di akuerdo ku Lukas kapítulo diesseis versíkulo 31, Beibel ta bisa nos ku den Moises e profet i e profetanan tabata tin sufisiente lus pa guia e hendenan aki na e kaminda di salbashon. E berdadero rason pa kual e eskriba i e fariseonan tabata ninga di aseptá Hesus tabata pasobra nan realmente no a aseptá e skrituranan di Tèstamènt Bieu ku tabata testifiká di Hesus. Asina nos por resa den Juan kapítulo sinku, versíkulonan 45 te ku 47. Hesus mes a splika tambe kual tabata e señal di di Jonás. Anto sitando e eksitoso predikashon na e pueblo di Nínive, ku nos por resa den Mateo kapítulo 12 versíkulonan 41, 42, ora Hesus a sita ku tantu Jonás komo Salomon no a hasi ningun milager i ku nan palabra tabata sufisiente pa duna evidensia di loke Dios a papia pa medio di nan. Hesus tabata insinuando einanan ku su propio palabranan tambe lo mester tabata sufisiente. Hesus su resurekshon tabata e milager supremo di su mishon riba tera i ta ta na e gran futuro akontesimentu aki Hesus tabata dirigí e atenshon di esnan ku tabata kritik'é. Menshonando e kurason di tera, mi ta papiando den Mateo kapítulo 12 versíkulo 40 di e señal di Jonás, Hesus tabata referí e ora ei na e tres dianan ku e lo a pasa den e tumba di José. Anto kontrari na e espionnan, e saduseonan i e fariseonan, Pedro i su kompañeronan sí a rekonosé Hesus komo e Mesías, anto ta p'esei mes Hesus a kuminsá siña nan ku e mester muri i sufri di akuerdo ku Mateo kapítulo 16 versíkulo 21. Pero Pedro, reflehando su propio deseo i aktitut egoista, no por a aseptá e konsepto aki i a kuminsá reprendé Hesus, bisando, Dios libra, Señor, esaki nunka lo sosodé ku bo. Mateo, kapítulo 16, versíkulo 22. Pero Hesus, papiando na e momento ei ku Satanas a bira bisa Pedro, Kita for di mi dilanti, Satanas, Mateo 16, versíkulo 23. Komo ku Satanas a influensiá Pedro su pensamentunan? Anto na e momento ei Pedro a komprondé ku pa sirbi Señor ta enserá sufrimentu. Nos por lesa den Promé Pedro kapítulo kuater versíkulo diesdos. Apesar ku Hesus kada ratu tabata buska soledat pa ta den komunion ku su Tata, despues di a risibí e notisia di morto di Juan Boutista, Hesus no a entregá su mes na doló ni na pena, na tristesa i tampoko duele, pero a bolbe na su ministerio. Siendo un persona amoroso, sensibel i kompashon, Hesus a sana enfermonan i a hasi un milager, e hasi algun milager, por ehemplo esun di e alimentá e 5000 hendenan ku sinku pan i dos piská, i tambe el a kana riba e awa dilanti su disipelnan ku ya tabata den e boto meimei di laman. El a hasiel komo un señal di identidat, esta ku Hesus tin poder i kontròl riba e mundu natural. Nos por lesa nan den Mateo kapítulo 14, versíkulonan 13 i 14, tambe versíkulonan 22 te ku 23. Anto ora nos tambe pasa tempu den soledat, den orashon, nos relashon vital ku Dios ta wòrdu nutrí i ta fortalesé nos pa enfrentá problema i desafionan di e bida. Nos lo krese spiritualmente i lo bira mas i mas semehante na Kristu. E mensahe mas importante ku nos por saka dje historia di kanamentu riba e awa ta ku Hesus a rekonosé e e fe ferviente, esta e konfiansa ku kual Pedro a reakshoná riba e demostrashon di poder di Hesus di kana riba e awa. I a bisa Hesus, e ora ei Pedro a bisa Hesus, pa Hesus orden'é pa e tambe por kana riba e awa, di akuerdo ku Mateo kapítulo 14, versíkulonan 25 te ku 29. Pedro su fe a impuls'é na eksperensiá un demostrashon dje poder i kapasidat di Dios i alabes tambe el a eksperensiá su propio independensia ku i inkapasidat ku lo a hib'é na peliger i desesperashon. Pedro su fe a fluktua i a kuminsá hundi pa motibu di miedu i temor na momentu ku el a stòp di mira na Hesus i a mira na e olanan gigantesko rondó di dje. Anto kisas nos no ta kana riba e awa, pero si nos no ta ka, pero si nos ta kana atraves di situashonnan atverso i si nos konsentrá riba e olanan di sirkunstansianan difísil ku lo lanta serka nos, sin buska e ayuda di Dios, nos tambe lo terminá den desesperashon i hundimentu. Pa nos por mantené nos fe meimei di tormenta, nos mester mantené nos wowonan fihá riba e poder di Kristu, pa ora ku miedu i temor ataká nos, nos por dependé ku tur konfiansa i siguransa riba Hesus su yudansa manera tabata e kaso ku Pedro. Satanas ke a zarandiá, esta sakudí Pedro manera ta sakudí trigu, pa e wòrdu suplá despues manera bagas. Pero Hesus a sigurá Pedro ku su fe, apesar ku el a flakia, lo no wòrdu destruí, sino ku e lo wòrdu renobá te ora e kombertí su mes den un di e lidernan religioso poderoso. Pedro a skonde su bèrdat, mihó bisa, Pedro a skonde su berdadero identidat i a drumi en bes di hasi orashon den Getsemaní manera Hesus a manda nan. Mi ta lesando, sitando for di Lukas kapítulo 22 versíkulonan 31 te ku 46. Anto nos por bisa ku traishon ta mes malu ku rechaso, komparando Hudas, loke Hudas a hasi i loke ku Pedro a hasi. Pero tin un diferensia hopi grandi. Pedro su perseveransia den fe i su arepentimentu a hasi e diferensia, di moda ku e pordon i e grasia di Dios por a abundá na fabor di Pedro. Pedro a eksperensiá tantu e realidat di su pekaminosidat komo e grandesa i e profundidat di Dios su amor i grasia pa pekadónan. Asina Lukas kapítulo dos, bintidos, versíkulonan 47 te ku 62 ta bisa nos. Pues, apesar di nos fayonan, nos tambe mester ta atento na nos debilidatnan, pa nos no ta outosufisiente, pa nos no ta pretendido, pa nos no ta banidoso, ni arogante i tampoko orguyoso, sino nos mester ta perseverante den nos fe i arepentí di nos pikánan. Nos ta bai na terminando pa nos mira e persona Pedro mas mihó. Pedro hopi bia a aktua komo bosero i lider dje diesdos disípulonan, pero tambe tabata tin un ròl prominente den e promé iglesia. Esaki ta di akuerdo ku Hechosnan kapítulo un versíkulo diesinku te ku bintisinku, Hechosnan kapítulo dos versíkulo dieskuater te ku 36, tambe kapítulo kuater versíkulo un te ku 12, i tambe kapítulo 10 di mes Hechosnan versíkulonan unu te ku 48. Pero nos por resa Galationan tambe kapítulo un versíkulo 18 i 19. Komo unu yamá pa Señor, Hesus a bisa Pedro pa kuida su karnénan. Nos por res'é den Juan 21, versíkulo 17. Anto apesar ku Pedro a risibí vishon tokante di no yama hende profano ni impuro, mi ta papiando di Hechosnan kapítulo 10, versíkulo 28. Apesar dje dos kosnan ainda Pedro mester a krese den algun aspekto importante. E persona Pedro ta para pa mihó bo ta un siguidó di Kristu ku ta frakasá ku un persona ku ta frakasá den sigui Kristu. Nos por resumí e persona Pedro den lo siguiente, ku su bida a ser transformá dramátikamente ora ku e a realisá su berdadero kondishon pekaminoso den presensia di Kristu i dor di su eksperiensia amargo pa motibu di a rechasá su Señor. Un persona ku a resistí, ku a risibí un transformashon ku tabata klaramente visibel pa e otro disipelnan, ora ku Pedro a siña i a konfia únikamente riba Kristu su sufisiensia, su poder i su kapasidat. Anto el a konfia nan e kapasidatnan ku Dios Kristu tin riba naturalesa i por a kumpli e ora ei ku su mishon i na momentu ku e a duna obedensia boluntario na Hesus su mandamentunan, e ora ei e tabata kapas tambe pa kumpli ku su mishon. Proverbio kapítulo 29 versíkulo 25 ta instruí nos ku temor di hende ta pone traba na kualkier kos ku e hende intentá na hasi. Pero temor di Dios ta indiká rèspèt, reverensia, konfiansa ku lo hasi nos liber. Pasó ta Dios so por hasi ku maldat provoká dor di otronan ta wòrdu kombertí den bondat pa tur esnan ku ta konfia den Kristu Hesus. Ta esaki ta e motibu tambe pakiko Pablo a a oponé Pedro su aktitut hipókrita di mantené su mes alehá for di e gentilnan, keriendo ku esaki lo a trese i a promové harmonia entre e i e otro hudiunan. Pero, pero Pedro a kere ku kome huntu ku e gentilnan, este paganonan, lo a ofendé su ruman Santiago i e sobrá hudiunan kristian. Anto ta p'esei Pablo a usa e okashon ei pa ekspresá e siñansa klave, ku hustifikashon ta pa medio di fe den Kristu i no mediante obranan di lei. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke. Bendishon, rumannan.